Goodemorjes. Ekj well vondoag von Spricha Kapitel 3, Varsch 1 derch 8, doamet äwagonen un bät seenen, waut Gott ons to sajen haft, wäajen ons Vetruen gaunz opp am saten. Soo aus wie aul hieren deeden en Psalm 100, siene Tru haft jeleeft es opp emma, un wie kjennen ons opp am vetruen fa aule Eewichkjeit. Un ekj well een bät doavon räden. Doa wia Barna Research Group ut de States. Dee hauden een Study jedonen. Un toom bät seenen, ekj weet nich, woo väl Menschen see hauden aufjefroacht. See säden daut nich, woo väl daut wieren. Oba see säden, dee hauden utjefungen, soone waut doa een Gloowen hauden, waut sikj opp Gott veloten deeden. Wan uk äwa an wort jespektakelt, ooda schlajcht jerät, ooda soo wieda. See hauden een jesundet Bilt von sikj selfst, wäa see wieren. See leeten daut von buten nich nenkomen toom sajen, daut et goot ooda schlajcht wia met an, see hauden een goodet ooda een jesundet Self-Image. Dee säden doa en äa Study, daut wia meist krakjt, soone waut wadajebuarne Christen wieren, wieren meist krakjt 99 Prozent von dee, waut dee säden, daut see wieren tofräd ooda schaftich met woo äa Läwen gonen deed. Wan uk nich aules goot wia, oba see vetruden sikj doaropp, daut Gott an leiden deed, soo see wieren, 99 Prozent von dee wieren schaftich met woo äa Läwen wia. Un see hauden uk een bätren Utsecht em Läwen. See wieren, von aule waut see aufjefroacht hauden, wieren mau 8 Prozent von dee, waut hauden jesajcht, daut see feelden sikj, daut see wieren auleen. De aundre hauden aule jesajcht, see feelden sikj, daut see hauden Famielje ooda eene Grupp ooda soo, wäm see kunnen met sennen. Doa wieren 8 Prozent, waut säden, waut sikj hauden auleen jefeelt. Mau 9 Prozent von dee, waut säden, see hauden mea Schult aus waut see vedroagen kunnen. Un 16 Prozent von dee hauden jesajcht, daut see feelden sikj, soo aus wan see unja een Deel Stress wieren. Un jäajen dee, waut doa nich wadajebuaren wieren, de Percentage, dee wieren sea väl hecha, dee hauden see doa nich doljemoakt, oba doa wieren weinich Prozent von dee, waut doa wadajebuaren wieren, waut dee säden, daut see unja väl Stress wieren, ooda daut see sikj auleen feelden, ooda daut see unja väl Schult lieden deeden. Doa wieren soone, waut doa nich, wan see nich aun Gott jleewen ooda wan see jäajen Gott wieren, wieren bie 42 Prozent von dee, waut doa jleewen, daut see nich tofräd wieren met woo äa Läwen wia. Un dee säden, 98 Prozent von aule, waut see aufjefroacht hauden, von dee, waut doa Gleewje wieren, 98 Prozent von dee, dee wieren beduat om daut moralische Läwen en äa Launt. Un de mieeschte von soone, waut doa nich wieren, dee hauden jesajcht, see hauden kjeen Trubbel doamet, woo äa Launt rejieet wort, ooda woo et gonen deed. Doa wieren bie 9 ut 10, waut dee säden, von dee, waut doa wadajebuaren wieren, waut dee säden, see hauden eene goode jeistliche Jemeenschoft met Gott. Un soone wieren bie 95 Prozent, waut dee säden, see hauden äa Vetruen gaunz opp Gott jesat. Daut see hauden een goodet, see hauden sikj gaunz hanjejäft un äa Vetruen gaunz opp Gott jesat. Un 96 Prozent von dee, dee säden, see hauden en de Utsecht wäajen Famieljeläwen, daut es aul Maun un Fru, un dan Kjinja, nich daut doa sellen twee Mana ooda twee Frues sennen, dee säden, wieren 96 Prozent von dee, dee säden, see wieren beduat om, daut et sull traditional bliewen, Maun un Fru. Un wäajen 64 Prozent von dee, wan see kjikjen deeden no äa Launt un woo daut rejieet wort, dee kjikjen no Dinja derch conservative Wajch von denkjen. Dise Barna Grupp, dee sajen nich, woo väl see hauden aufjefroacht, oba dee hauden sea väl von dee, waut see auffroagen deeden, dee, waut doa jleewen deeden, waut säden, see hauden äa Vetruen opp Gott jesat, dee hauden eene väl leichtre Tiet met aul dise Dinja, aus soone, waut dee nich hauden. Doa wia en de States haud dee een Baptist Press, de Baptist Kjoakj haud dan uk Breew rutschekjt, tietwies. Dee säden, dee hauden uk jestudiet, daut soone, waut nich aun Gott jleewen ooda waut jäajen Gott wieren, dee druagen een väl jratre Stress met sikj, dee feelden sikj aule auleen un see wieren nich tofräd met äare Läwens, woo dee gonen deeden. Un aul daut to sajen, toom en dit, en Spricha Kapitel 3 nengonen, wäajen wie haben hia een sea goodet Rezapt fa ons, toom seenen, woo wie kjennen ons gaunz bastet Läwen läwen hia opp de Ieed un ons reed moaken fa daut näakjste. Woa wie ieescht noch toop bäden, ea wie doa äwagonen. Himmlischa Voda, wie komen noch eemol ver dien Aunjesecht von es Morjes, wie wellen froagen, aus du wurscht ons hia leiden derch dien Wuat, wurscht du onse Uagen, onse Hoaten un ons Senn opdoonen to waut du ons to sajen hast derch dien Wuat von es Morjes. Wie danken die derch Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, woa wie mol dise Varschen äwaläsen, toop wie june Bibeln op haben. Spricha 3, Varsch 1. Sajcht: Mien Kjint, vejat mien Jesaz nich un hool miene Jebooten met dien gaunzet Hoat. Dee woaren die een langet Läwen un väl Joaren en Fräd un Jlekj brinjen. Lot Truheit, Leew un Woarheit nich von die gonen, henj die dee om daut Jnekj un hool dee em Hoat, aus wan dee doa jeschräwen sent. Dan woascht du bie Gott un Menschen goot aunjeseenen sennen un een gooden Nomen haben. Velot die opp dän Harn met dien gaunzet Hoat, velot die nich opp dien ieejnet Vestaunt. Denkj aun am en aules waut du deist, un hee woat die dän rajchten Wajch wiesen. Hool die nich selfst fa weis, fercht dän Harn un bliew wajch von waut schlajcht es. Daut woat fa dienen Kjarpa jesunt sennen un diene Knoakes stoakj hoolen. Soo, dit Sprichabuak, waut soo wiet, dit sajcht hia nu aul, krakjt waut dise Barna Grupp nu em Korten haud jedonen, daut Research waut see hauden jedonen, dusende Joaren trigj, aus dit jeschräwen wort, sajcht ons daut selwje, woo wie woaren daut baste Läwen haben, woo wie woaren daut jesuntste sennen un daut weinichste Stress haben bie ons. Daut sajcht, wan wie ons gaunz fa am hanjäwen. Soo, dit Buak, wan daut uk von 950 bat 700 Joa von onjefäa ver Jesus kjeem, daut jeschräwen wort, dit stemt sea fein met waut Jesus ons lieren deed, woo christlich to läwen. Daut es een goodet Buak fa ons, toom noseenen, woo wie rajcht kjennen de Lenj komen, aula toop. Noch eemol de ieeschte beid Varsch, dee sajen: Mien Kjint, vejat mien Jesaz nich un hool miene Jebooten met dien gaunzet Hoat. Dee woaren die een langet Läwen un väl Joaren en Fräd un Jlekj brinjen. Waut dit ons hia prooft to sajen es, wie sellen nich bloos sajen, wie haben ons hanjejäft, nich bloos jleewen, daut wan wie ons reed moaken fa ne Kjoakj aum Sindach zemorjes un eemst nuscht met to doonen haben, daut bloos aul soo loten, aus wan wie Christen sent. Hee sajcht, wie sellen met ons, met daut gaunze Hoat, nich bloos daut sajen, daut wie to Gott jehieren, oba wie ons, waut wie doonen, saul uk daut utläwen, daut et to seenen es. Daut saul soo sennen, wan wie ons hanjejäft haben no Gott sien Wuat un woo hee ons väajesajcht haft, woo wie läwen sellen, daut saul soo sennen, aus wan daut en onse Hoaten werkjlich jeschräwen es. Un woo wie daut kjennen praktisch moaken en ons Läwen, woo wie ons daut kjennen aunwenjen en ons Läwen, es wan wie ons werkjlich dan Gott sien Wuat oppdakjen un doabennen läsen, daut wie daut aunnämen, dan waut hee jesajcht haft fa ons. Daut es een gooda Wajch, ons doa daut loten en ons Hoat nenn werkjlich, daut es von de werkjlich es nenjeschräwen. Ons jehuarsom sennen to Gott sien Wuat un to Gott, daut saul to seenen sennen en aul onse Entscheidungen, waut wie moaken doonen. Derch dän Dach, derch de Wäakj, wua emma wie sent, de Dinja, waut wie doonen, daut saul doamet to seenen sennen, wua wie hanjehieren doonen. Daut es nich to sajen, daut jehuarsom sennen ons woat noda no Gott brinjen, oba dit woat een Bilt sennen, waut doa rutkomen deit von ons, daut wie am jehieren doonen. Met am jehuarsom sennen, soo aus hee säd en de ieeschte poa Varsch, kjemt de Vespräakjunk, daut wie woaren langet Läwen haben, daut wie woaren väl Joaren, daut wie woaren Fräd haben un Jlekj. Soo, dit meent nich, daut wan du nu woascht proowen, Gott gaunz nu to foljen, daut du nu woascht die opp veloten kjennen, du woascht rikj woaren un aules waut du deist, woascht goot Jlekj haben, du woascht veleicht waut dien Jeschaft soo wausen, soo aus du never jedocht hast, un woascht rikj woaren. Dee rät hia nich von soont. Hee rät hia, wan wie ons gaunz hanjäwen doatoo. Dit meent dan soo väl, daut wan du woascht die opp am veloten, diene Entscheidungen woaren aundasch loten, aus waut dee, wan du ut die selfst woascht sennen, de decisions to moaken. Gott, dee haft een Plon fa jiedrem eenen von ons. Un wan wie am loten ons Läwen rejieren, soo daut wie no siene Väaschreften gonen, daut wie doonen, waut hee fa ons well, dan woa wie väl mea Jlekj haben, ons woa väl bäta auf sennen en dit Läwen hia aul. Daut meent nich, daut wie woaren aules krakjt soo haben, aus waut et en de Welt nu luden deit, waut dee sajen, waut goot es fa ons, ooda waut ons goot aufmoakt ooda rikj moakt. Oba dit woat ons, wäajen onse Entscheidunk woaren no Gott sien Wellen nu sennen, woa wie väl bäta auf sennen, aus waut wie verhäa woaren jewast sennen. De dredde un vieede Varsch en Spricha 3 sajen: Lot truhoatje Leew un Woarheit nich von die gonen. Henj dee om daut Jnekj un hool dee em Hoat, aus wan dee doljeschräwen sent. Dan woascht du bie Gott un Menschen goot aunjeseenen sennen un een gooden Nomen haben. De dredde Varsch, dee sajcht hia, meist krakjt daut, daut meent krakjt daut selwje, oba hee sajcht meist krakjt Wuat fa Wuat, sajcht hee krakjt daut, waut Jesus säd, daut hee hia opp de Ieed wia. Un dit sent 950, 700 bat 950 Joa ea hee opp de Ieed wia. Un et es meist krakjt, stemt meist krakjt Wuat fa Wuat met waut hee säd to ons. Daut wie sellen de truhoatje Leew un Woarheit nich von ons loten gonen. Wan wie läsen dan en Matäus 22, Varsch 37 bat 40 sajcht et, hia sajcht Jesus, hee säd to am: Du saust dän Harn, dien Gott, met dien gaunzet Hoat goot sennen, un met diene gaunze Seel, un met aul diene Jedanken. Dit es daut jratste un ieeschte Jeboot. Un daut tweede Jeboot es met dit jlikj: Du saust dienen Noba jrod soo goot sennen aus die selfst. Opp dise beid Jebooten henjen daut gaunze Jesaz un de Profeeten. Daut sajcht meist krakjt daut selwje, meist krakjt daut selwje Wajch jeschräwen aus waut doa en Spricha es, un daut meent daut selwje. Wie sellen Gott daut gaunz ieeschte talen en ons Läwen. Ekj sie mie secha, daut wan wie deeden, nich bloos wan wie ons ieescht selfst haben en de Enj jerant, ooda wan wie haben soo väl Entscheidungen jemoakt, waut ons haben veleicht von Gott wieda wajchjebrocht, daut wie nu woaren brucken bloos eemol onse Finjasch soo snappen, dan woa wie wada trigj sennen, wua wie wudden sellen sennen, bloos wan wie nu aunfangen, Gott jehuarsom to sennen. Oba daut gaunz wichtichste Dinkj fa ons, daut sajcht, daut gaunz ieeschte Jeboot, aulsoo wie sellen Gott goot sennen von ons gaunzen Hoaten, aul onse Jedanken. Wan wie daut gaunz ieeschte gonen no Gott, un dan waut wie wellen fa Entscheidungen moaken, wan wie zemorjes oppstonen, wie weeten nich, waut wie sellen doonen, Gott froagen, es dit eene goode Idee ooda nich? Un lot dän Heiljen Jeist en ons dan, ons doa Fräd äwajäwen ooda nich. Aus wie daut wudden sellen doonen ooda nich. Wan wie deeden, un wan wie ons dit deeden aunwanen, aule Dach, aule Entscheidungen, disen Wajch, daut ons hia sajen, daut Gott ieescht, met ons gaunzen Hoat, met aul onse Jedanken, am ieescht dän ieeschten Plauz jäwen. Een Maun, dee säd, am wia daut sea em Stich, wan hee säd, wie sellen Gott dän ieeschten Plauz jäwen. Un hee säd, wäajen Gott es aules. Hee haft ons jemoakt, hee haft aules jemoakt, un dan sajen Gott dän ieeschten Plauz jäwen, dan moakt sikj daut to hieren, aus wan hee een Plauz irjentwua haft. Oba hee es aules. Un wie sellen am doano aunseenen, daut hee aules haft. Oba anyways, hee sajcht, wie sellen Gott daut gaunz ieeschte leewen. Wie sellen dän gaunz goot sennen von gaunzem Hoat, von onse gaunze Seel, met aul onse Jedanken. Daut es daut gaunz jratste Jeboot. Oba ons Noba goot sennen, ons Noba es aul de Menschen, waut rom ons sent, daut onse Famielje es, ooda werkjlich Nobasch, ooda wieda, onse Kjinja. Oba wie sellen dee krakjt soo goot sennen aus ons selfst. Hee sajcht, dise beid Jebooten, doa sent, daut es kjeen Jesaz fa dee. Aule Jesazen, aule Jebooten, Jesazen un de Profeeten, aules waut see haben väajebrocht fa Gott, henjt sikj om dit, daut wie Gott daut ieeschte leewen, daut hee gaunz ieescht es en ons Läwen un daut wie onse Noba krakjt soo leewen aus ons selfst. Un wan wie dit doonen, dan fangt daut aun to wiesen met de Dinja, waut wie werkjlich doonen en ons Läwen, woo wie schaufen, woo wie ons vehoolen met onse Famielje ooda aun de Oabeit ooda irjentwua, daut fangt aun to seenen, woo väl Leew wie haben fa Gott, aus doonen, woo wie ons vehoolen met de aundre. Wan Jesus säd, aul dise Dinja, dee henjen sikj doa aun. Dit meent nu nich, un hee sajcht, daut wie woaren goot aunjeseenen sennen bie Gott un Menschen. Un hee sajcht, wie woaren een gooden Nomen haben. Nu meent hee nich met daut je mea goode Dinja du deist, je dolla woat Gott eene Leew haben fa die un je bäta woascht du bie am aunjeseenen woaren, wäajen hee haft eene jratre Leew fa die. Daut es nich waut hee sajen deit, wäajen en Reema 5, Varsch 8, aus wie noch Sinda wieren, storf hee fa ons. Soo väl Leew haud hee fa ons dan, daut jeit nich mea Leew bie to doonen aus waut hee haft. Oba je dolla wie Gott daut gaunz väaschte haben en ons Läwen, hee sajcht, dan ha wie, woa wie bäta aunjeseenen, wie wudden veleicht kjennen sajen, dan ha wie eene bätre, kloare Jemeenschoft met am. Dan kjenn wie am veleicht bäta vestonen, wan wie spenden väl mea Tiet en sien Wuat. Un je dolla wie daut dan ons Läwen von buten woaren to seenen, sent de Menschen, dee woaren ons veleicht väl bäta lieden kjennen, väl welja well met ons toop sennen, mau wäajen de Dinja woaren von buten rutkomen. Dit Jemeenschoft, waut hee hia von räden deit, von daut jratste un daut tweede Jeboot, wäajen Gott ieescht leewen un dan Menschen. Daut es, dise beide haben Jemeenschoft eena met dän aundren, dise beide, ieeschte un tweede. Daut jeit nich daut ieeschte to doonen, daut tweede nich, ooda daut tweede doonen, daut ieeschte nich. Dise beide sent vebungen, eena met dän aundren. Wan en 1. Johanes 4, Varsch 20 sajcht hee, du kaust nich sajen, daut du Gott leef hast un doch hast waut jäajen dien Brooda, hast veleicht irjentwäm, wäm du nich lieden kaust, wäm du, hia opp Enjlisch sajen dee, if you hate your brother. Wan du waut jäajen dien Brooda hast un du kaust dän nich lieden ooda soo, un du sajchst oba, du hast eene Leew fa Gott, dee beide stemmen sikj dan nich. Wan dise beide sent vebungen eena met dän aundren, Gott leewen un Menschen leewen. Wie kjennen nich sajen, wie kjennen jewesse Menschen nich lieden un Menschen, dee veleicht aule Sorten Schlajchtet, un doch sajen, wie sent Christen un wie haben eene groote Leew fa Gott. Dee beide stemmen sikj nich, dee kjennen nich soo daut sennen. Dee sajcht, en Johanes sajcht hee, wan du daut deist, wan du sajchst, du hast eene Leew fa Gott, oba hast nich fa Menschen, dan sajcht hee, dan best du een Läajna. Wan et schauft nich eent to haben onen daut aundre. Un foaken bewies wie daut, woo väl wie Gott räakjnen doonen, met woo jehuarsom wie sent to sien Wuat. Soo, du kaust nich noda no Gott komen, daut hee die waut mea leef haft, met jehuarsom sennen, oba diene Dankboakjeit, woo väl du räakjnst, waut Gott fa die jedonen haft, kjemt foaken doarut, met woo jehuarsom du best to sien Wuat. Un Gott sajcht, wie sellen Menschen krakjt soo leewen aus ons selfst. Un daut ieeschte sell wie Gott leewen. Wie sellen daut Licht en ons loten soo schienen, daut wie aule Sinda en ons Bulletin haben. Matäus 5, Varsch 16 sajcht, wie sellen ons Licht soo loten schienen fa Menschen, daut see june goode Woakjen seenen un dan Gott, wäa em Himmel es, lowen doafäa. Soo, dise beide sent vebungen eena met dän aundren. Wieda gonen en Spricha 3, Varsch 5 derch 7 sajcht hee: Velot die opp dän Harn met dien gaunzet Hoat un velot die nich opp dien ieejnet Vestaunt. Denkj aun am en aules, waut du deist, un hee woat die dän rajchten Wajch wiesen. Hool die nich selfst fa weis, fercht dän Harn. Dise gaunze Jemeenschoft, waut wie haben met Gott, henjt sikj aula doaraun, aus wie am vetruen doonen ooda nich. Wan wie daut gaunz vetruen doonen, daut Gott es de Aulmajchtja, hee haft aules jemoakt, Himmel un Ieed un aules, waut doa to seenen jeit, un mau daut, waut wie nich seenen kjennen met onse Uagen, oba daut Gott aules jemoakt haft. Un dan vetru wie uk daut, daut Jesus, Gott sien eensja Sän, hia rauf kjeem no dise Ieed un storf aun dän Kjriez, leet sikj doa aunnoaglen, jeef sien Läwen han doafäa. Soo daut ekj un du kjennen jerat sennen, doaderch un bloos doaderch auleen. Dan fangen wie aun, eene gaunz aundre Jemeenschoft to haben met Gott. Wan wie ons nich gaunz opp am veloten doonen, daut hee aules jedonen haft, dan proowen wie noch emma ons selfst dietlich to moaken, waut doa es, waut wie wudden sellen ooda kjennen doonen. Un dan schaufen wie foaken un sent meed un komen meist nich wieda un fangen aun vedrisslich to woaren, veleicht wäajen wie wellen un wie kjennen nich. Oba hee sajcht, wan wie ons gaunz opp am veloten doonen, met ons gaunzet Hoat, daut meent dan, daut wie hieren opp met proowen un sajen: "Okay, Gott, komm nenn un rejia en mie met dien Heiljen Jeist. Wies mie dän rajchten Wajch. Hee sajcht, hee woat ons dän rajchten Wajch wiesen. Eenjemol hia well Menschen sajen, Gott haft die een Vestaunt jejäft, bruk daut. Daut es to waut daut doa es. Un daut es poatwies es uk soo, oba hee sajcht hia en dise Varsch, velot die nich opp dien ieejnen Vestaunt. Wan eenjemol dan doo wie ons aule Sorten Dinja sent trajcht to dreien un sajen, okay, wan ekj dit doo, dan woat daut veleicht passieren un soo, dan woat et doch goot utfaulen. Soo, proowen wie ons aule Sorten sent trajcht to stalen, woat et daut baste woat utfaulen. Un wan wie doa derch sent, haben wie eene groote Moos un weeten nich, woo wie doa rut sellen. Haben ons ieejnen Vestaunt jebrukt un enne Städ ons gaunz opp Gott veloten. Un dan haben wie dise, eene lange Tiet, haben wie eene schwoare Tiet met. Een Biespel es veleicht, wan wie sajen, wan wie ons daut selfst dan aunbillen, sajen, okay, wan wie stoakjet Drinkj wellen haben, wie woaren oppaussen un bloos eent, un wie kjikjen nich no aul de Varschen, waut enne Schreft sajcht, pauss opp doamet. Nu, de Schreft sajcht nich, wan du een Drinkj nemst, dan woascht du en de Hal gonen. Daut es nich, waut ekj hia well sajen, oba foaken dan es daut, wan du wäm sea hinjaraun doonen es, un dan sikj daut selfst sent dietlich to moaken, jo, see, de Schreft, dee sajcht een, daut es okay. Un dan bie een, von een jeit et no daut aundre, daut opp eemol dan es et soo, waut eena veleicht perseenlich jekjant haft, dee sent soo deep doa enjewartelt, daut äa Eheläwen well enenfaulen, Kjinja kjennen Elren nich mea lieden. Wäajen daut see sikj haben oppjestalt, bloos aules wäajen, haben selfst proowt, en äa Vestaunt daut dietlich to moaken. Okay, daut es goot, wan ekj een bät doo, daut schot nuscht nich, daut es nuscht nich met oajch. Un doch, wan wie en Gott sien Wuat kjikjen, dan sajcht, pauss sea opp, waut du deist met dien Kjarpa. Doo daut soo behaundlen aus een heilja Tempel, wua de Heilje Jeist bennen rejieren deit. Soo, doa sent een poa Dinja, waut wie kjennen brucken aus Biespel, oba daut betolt sikj fa ons opptopaussen, nich ons ieejnen Vestaunt loten, ons doa nengonen un sajen, waut wie veleicht kjennen ooda nich kjennen. Kjikj no Gott sien Wuat un sajen, waut hee deit. Wan wie ons opp am, gaunz opp am veloten un von ons gaunzet Hoat am vetruen, dan hee woat ons en sien Buak rajcht wiesen un hee woat ons dän basten Wajch wiesen, soo daut wie hia woaren dän gaunz basten Tiet, waut wie hia woaren kjennen haben opp dise Ieed. Hee sajcht, denkj aun am en aules, waut du deist. Woo väl Entscheidungen deist du jieda Dach moaken, wua du nich mol aun denkjen deist, aus Gott daut wudd jefaulen ooda nich? Jo, mie jankat dit, nämen, gonen, kjeepen ooda vekjeepen ooda waut emma. Ooda enne Staut foaren ooda soo wieda. Un haft niemols nich mol 5 Minuten Tiet jespent, om to seenen, aus Gott daut werkjlich wudd jefaulen ooda nich, waut wie deeden. Hee sajcht, wie sellen aun am denkjen, aun aules, waut wie doonen. Hee sajcht, hee woat die dän rajchten Wajch wiesen. Oba daut brukt dan, daut wie ons gaunz vetruen doonen, met ons gaunzet Hoat, ons opp am veloten. Hee woat ons dän rajchten Wajch wiesen. Oba daut meent nich, wan wie daut doonen, daut wie automatically woaren wausen en onse Jemeenschoft met Gott. Daut brukt et noch, daut wie ons werkjlich hanjäwen doonen doatoo. Un dan aunfangen en aule Areas en ons Läwen ons lieren, daut wie am en aule Wäaj loten rejieren. En de, veleicht en de Area, wua wie ons Jelt vebrucken doonen, waut wie vedeenen doonen, waut wie doamet doonen. En Maleachi 3, Varsch 10 derch 12 sajcht Jesus dit: Brinj mie daut volle Tieendel en mien Spikja nenn, soo daut mien Hus woat to äten sennen. Prooft mie doamet auf, sajcht de Herr, dee aules rejieet, un finj ut, auf ekj nich fa junt woa dän Himmel opmoaken un een Säajen raufschedden, soo daut junt daut äwarant. Ekj woa dän Kniepa nich loten opp june Flakja komen un june Arnten nich oppfräten. Un jie woaren nich eene Missarnt en de Wiengoades haben, sajcht de Herr, dee aules rejieet. Dan woaren aule Velkja sajen, woo jlekjlich jie sent. Jie woaren een harlichet Launt sennen, sajcht de Herr, dee aules rejieet. Hee sajcht, wan wie am woaren, mau rajcht soo goa ons Jelt, aules am jäwen, soo daut hee kaun rejieren, waut wie sellen met doonen. Un hia sajcht hee, hia rät hee besondasch von daut Tieendel aufjäwen. Un hee sajcht, daut mott eena aufproowen. Ekj weet nich en eene aundre Städ, wua Gott dit sajen deit en sien Wuat. Hee sajcht, wan du dit woascht doonen, proow mie doamet. Soo, hia wie sajen, wie sellen Gott nich proowen. Hia en dit Poat, hia sajcht hee to ons, proow mie doamet. Dit Buak es daut gaunz latste Buak en dän Oolen Tastament, krakjt ver Matäus aunfangen deit. En daut dredde Kapitel, Varsch 10 derch 12, hee sajcht, proow mie doamet. Wan du dit woascht doonen, proow daut mol. Aus daut nich woat passieren, hee sajcht, hee woat dän Himmel opmoaken un Säajen raufschedden, soo daut daut äwarant. Hee sajcht, hee woat nich loten Kniepasch june Flakja vefräten, Eesafa, Kniepasch, waut emma. Un hee woat nich loten ne Missarnt sennen mank de Wiengoades. Gott sajcht, wan du die woascht hanjäwen to waut ekj hab jesajcht, woo du saust met dien Jelt haundlen, ekj woa die säajnen doamet. Hee meent hia nich met, du woascht for sure gaunz rikj woaren ooda soo, oba hee sajcht, proow mie mol doamet. Aus ekj nich woa dän Himmel opdoonen un daut soo rutschedden, daut doa waut äwaraun bie die. Wie sellen dän ons Tiet gaunz hanjäwen. Ons gaunz opp veloten, daut woo wie ons Tiet spenden, wan wie daut no sienen Wellen nu doonen, daut daut woat een grooten Säajen doaderch sennen. Wie sellen Gott loten derch sien Wuat ons leiden un fieren derch aule Entscheidungen, waut wie moaken doonen. Gott haft een grooten Velangen, daut hee well mie un die leiden en ons Läwen, met aules waut wie doonen, oba wie motten doatoo uk ons hanjäwen, ons gaunz opp am veloten. Un wan wie aunfangen, daut wie doonen am aul dise Areas äwajäwen, daut wie sajen, hee saul rejieren en ons. Je mea Rum jäw wie dan fa dän Heiljen Jeist, daut hee kaun en onse Hoaten, en dee Areas en ons Hoat nenn, veleicht wua wie wellen Plietsch hoolen fa Menschen ooda soo, un dän Heiljen Jeist doa nenn loten, dee fangt aun ons to reinjen un dee Dinja doa rut, soo daut wie dee nich mea en ons Läwen haben. Wan wie ons gaunz veloten doonen opp am. Un daut woat to seenen sennen, met woo wie ons vehoolen doonen, aus wie ons haben hanjejäft ooda nich. Daut es nich fa ons to sajen, wäa doa haft ooda wäa sikj nich haft hanjejäft, wäajen Gott sien Plon fa jiedrem eenen von ons es veschieden, wäajen wie sent veschiedne Menschen. Oba de Dinja, waut wie doonen, aus dee woaren Gott veharlichen ooda nich, woat dan boolt to seenen sennen, aus wie ons opp am veloten doonen, ons gaunz hanjejäft ooda nich. Hee sajcht, wie sellen ons nich opp ons ieejnet Vestaunt veloten, wäajen ons ieejnet Vestaunt deit ons foaken hastich proowen Dinja auntobillen, wuarom wie waut Dinja kjennen. Veleicht woat daut noch ne Sind sennen, wan ekj dit doo, oba kjeena woat daut seenen, kjeena woat daut aunwoaren, un woat sest kjeenem waut aundoonen aus bloos mie. Un veleicht doo ekj dan bloos, wan ekj frech sie, Gott, fa ons hee mie daut waut to goot hoolen. Un dan es daut doawäajen aula goot. Un hee sajcht hia nich, daut wie, hee sajcht, wie sellen ons gaunz opp am veloten, nich opp onse ieejne Jedanken. Wan wie dän Wajch denkjen, dan es de eene Froag, waut wie motten ons selfst woaren sellen froagen. Wan die soone Jedanken aunkomen, daut du woascht veleicht een Scheen gonen haben met Sind, un du denkjst, veleicht woat kjeena daut aunwoaren, veleicht daut blift enne Wäakj bloos bie die, un daut bodat sest kjeenem nich waut, un daut sest kjeenem doa waut met aun. Un du fangst ut, woo du kaust rom dise Dinja komen, daut du kaust soone Dinja en Sind läwen. De Froag, waut du die dan motst stalen, es, aus du die mol hast hanjejäft ooda nich, aus du äwahaupt wadajebuaren best. Wäajen de Heilje Jeist en ons, daut jäajen dän Fleesch, oba meist een bät mea doavon. Oba von dan aun, waut Adam un Eva worden en dän Goaden vefieet, daut de Schlang an kjeem aunbeeden, daut see doa sindjen deeden, von dan aun ha wie soone sindliche Natua jehaut. Un wan wie ons opp ons selfst veloten doonen, dan kjenn wie ons boolt irjentwaut aunbillen, waut veleicht wudd daut uk okay sennen, schaufen kjennen. Oba wan du soon Velangen hast, de Froag es dan, hast du die werkjlich hanjejäft? Ooda proowst du daut bloos to brucken aus een Dinkj, daut du die kaust moaken bäta feelen äwa de Sind, waut die scheen jeit? En Galata 5, Varsch 17 sajcht hee: Wiels daut Fleesch, daut velangt jrod daut, waut de Jeist nich well. Un de Jeist, dee well daut, waut daut Fleesch nich well. Dee beide sent sikj emma jäajenäwa, daut jie nich doonen, waut jie doonen muchten. Wie kjennen ons nich opp ons ieejnet Vestaunt veloten. Wie kjennen nich sajen, daut wie jleewen, wie woaren dän basten Wajch weeten, wan wie ons nich gaunz opp Gott veloten, ons nich gaunz ons Vetruen opp am han jesat. Wan ons Vestaunt, ons Fleesch es emma jäajen dän Jeist un de Jeist emma jäajen daut Fleesch. Dit es bloos waut et schaufen deit. Wie kjennen nich sajen, hast een Vestaunt, bruck daut. Ons Vestaunt kaun ons veleiden. De Schreft sajcht, mau dien Hoat kaun die veleiden. Du motst, wan du nich nä weeten deist, waut es daut rajchte ooda nich to doonen, go no Gott sien Wuat. Froag am die de Kloarheit to jäwen en sien Wuat, om to sajen, waut de baste Entscheidungen sent. De sindliche Natua, met waut wie jebuaren sent, daut foaken ons Vestaunt ooda ons Denkjen, soo to sajen, bedunkjlen, soo daut wie daut nich kloa seenen kjennen, veleicht waut de rajchte Entscheidunk wudd sennen. Oba wan wie no Gott gonen, soo aus hee säd, ons gaunz opp am veloten, hee woat die dän rajchten Wajch wiesen. Daut es nich, Daut es nich daut de mau Fleesch es, daut daut mäajlich es, daut du Fleesch woascht kjeene goode Auntwuat kjrieen. Hee sajcht, wan wie ons opp am veloten doonen, hee woat. Wan wie no am sien Wellen no gonen, sien Wuat no horchen doonen. Wan wie ons eejnet Vestaunt wellen no gonen, ran wie foaken hastich enne Enj un sent wie em Trubbel, wan wie Gott sien Plon wellen no gonen un ons opp am gaunz veloten, hee woat ons niemols nich veleiden. Un wan wie ons Vetruen gaunz opp am saten doonen, am de Kontroll jäwen äwa ons Läwen, un opp eemol dan kjemt de Jeist nenn, sikj ieescht sea en ons Hoat, un dan fangt aun de Dinja trajcht to stalen un to veendren, doa wua daut fälen deed, wua wie selfst veleicht nich mol wudden han jewist, waut doa fälen deed. Spricha 3, Varsch 8, dee sajcht: Daut woat, wan aul dise Dinja passieet sent, du dien gaunzet Vetruen opp am hast vesat, die gaunz opp am veloten deist, nich opp dien eejnen Vestaunt, hast die gaunz hanjejäft, dan sajcht de 8. Varsch: Daut woat fa dien Kjarpa jesunt sennen un woat diene Knoakes stoakj hoolen. Foaken, wan wäa derch eene schwoare Tiet jeit un daut sent veleicht onjesunt un soo wieda. Ekj well nich sajen daut emma, oba sea foaken kjemt soone Krankheit ooda soone Onjesunt kjemt von nich ons han hanjejäft no Gott. Hee sajcht, wan wie dee Dinja han jedonen, dee woat dien Kjarpa jesunt moaken ooda jesunt hoolen. Un dan woat dee jesunt sennen un dee woat diene Knoakes stoakj moaken, stoakj hoolen. Soo, dit Sprichabuak, dit Poat, waut wie han äwajegonen, aul dusende Joa ver dise Barna Grupp daut Research haud jedonen, om to sajen, woo väl dolla tofräd sent wie, waut em Gloowen wieren, woo väl weinja Stress dee hauden un aule Dinja. Aules waut dee doabie sajen, daut Sprichabuak wist daut aul dusende Joa verhäa daut. Nich wiet auf von 3000 Joa ver. Ekj jleew, wie wudden ons sellen väl dolla aufjäwen met Gott sien Wuat, soo aus wie hia soo läsen deeden, ons gaunz hanjäwen doatoo. Un dit meent nich, daut du dan nich kaust irjentwaut en dien Läwen han, waut die scheen jeit. Oba dit meent, daut du woascht Gott loten die wiesen, woone Dinja doa nich jesunt sent fa die, woone du sust von wajch bliewen. Un woone du kaust Deel aunnämen, woone waut goot sent fa die en dien Läwen, en diene Famielje un daut jratre Bilt soogoa fa de gaunze Kjoakj. Un nich mea ons aunhenjen un sajen, waut onse Culture rom ons sajen deit, wan du woascht een nieet Foatich han, dan, jo, dan woascht du eene goode Tiet han. Een Commercial kjikjen, wua eene Persoon sikj haft een gaunz nieet Foatich jekoft, un dee sent soo froo un daut jeit soo scheen. Un dan sajen, oh, daut woat mie schaftich moaken, daut woat mie froo moaken. Wan daut es waut dee wellen han, waut du sust jleewen, wan du daut kjikjen deist. Un wan see soone Commercials wiesen, dan wua see eene Häad Frind sent toop un dee holen sikj een Kasten Bia, Schnaps, waut emma, un han soone sea goode Tiet toop. Oba dee wiesen daut näakjste Bilt nich, wua see veleicht gaunz bedrunken em Growen lijen ooda soo wieda, ooda wua see aul Alkoholik sent jeworden von aul daut. Sent soo Bilda seenen wie nich, oba wan wie no de Welt kjikjen, dan aule Dinja, waut ons wiesen, dan waut doa saul gaunz baste Tiet jäwen, waut ons saul schaftich moaken, daut brinjt ons sea foaken en de Grunt en sea schlajchte Tieden un uk trant ons von Gott. Oba wan wie kjikjen dan, waut Gott sajen deit, hee sajcht, wan wie ons gaunz opp am veloten, am daut gaunz ieeschte Poat jäwen en ons Läwen, daut wie am leewen met ons gaunzet Hoat, Seel un Senn, un wan wie ons gaunzet Vetruen opp am saten, dan hee sajcht, hee woat ons jesunt hoolen un onse Knoakes stoakj moaken un stoakj hoolen. Väl weinja Stress han en ons Läwen. Väl leichta tofräd sennen met waut wie han. Un väl mea Fräd han en ons Läwen. Wan wie am aunerkjanen aus Gott, am aunnämen aus ons perseenlicha Herr un Heilaunt, hee woat ons leiden en de Entscheidunk, waut wie moaken sellen, soo daut et woaren goode sennen, soo daut wie nich woaren brucken trigjkjikjen un sajen, ekj wensch, doa haud ekj never waut met to doonen jehaut, ekj haud never met daut jekloat, wiels nu henjt mie daut aun. Dee waut sikj gaunz opp Gott veloten, dee han väl mea Fräd en äa Läwen, han Hopninj, dee han Freid, han nich soo väl Stress un dee veloten sikj nich opp äa ieejnet Vestaunt, äa ieejnet Denkjen. Daut daut Jewicht von proowen aul de eenzelne Entscheidungen selfst moaken un utfinjen, waut goot es ooda schlajcht es, daut Jewicht es dan rauf doavon, wan Gott sajcht, hee woat ons goot trajchtwiesen, hee woat ons wiesen, wua han. Un doarom denkj ekj, daut Dinja, dee woaren emma endren. Dinja bliewen niemols nich soo aus dee sent jewast. Un dit es Gott, wäa daut deit, wäa Dinja wiedabrinjen deit. Bloos Gott kaun daut doonen. Du kaust nich wäajen, wan de gaunz baste Tiet es, waut du hast en de Welt, waut du jemols denkjen kaust, de gaunz baste, jo, de Tiet woat nich stellhoolen. Un wan de gaunz schlajchtste Tiet es en dien Läwen, waut du jemols beläft hast, de Tiet woat nich stellhoolen. Dee blift bie gonen. Un wan wie Gott, onsen gaunzen Vetruen opp Gott saten doonen, wie woaren derch de goode un schlajchte Tieden komen, un wie woaren doa doch ennaliche Freid haben, wan hee jeft ons dan derch sienen Heiljen Jeist. Woascht du Gott daut Rum jäwen en dien Läwen, daut hee daut kaun doonen en die? Woascht du dien Vetruen opp am saten gaunz, soo daut hee daut kaun doonen? Woascht du de Dinja, waut die hindren doonen, veleicht die gaunz han to jäwen, no Gott komen bie sienen Aultoa, de Dinja hanlajen un sajen: "Doo du, waut doa fält to doonen met dee, soo daut ekj die kaun deenen." Woascht du de Entscheidunk vondoag moaken, dien gaunzet Vetruen opp Gott to saten, nich dien ieejnet Vestaunt, nich dien ieejnet Denkjen? Wan hee sajcht, wie sellen ons nich selfst fa weis hoolen, wan sien Wuat es goot un rajcht un woat ons wiesen. Wan du daut deist, vondoag kaun een niea Aunfank sennen fa die. Gott, dee well die een goodet Läwen jäwen. Hee well haben, du saust Fräd haben en dien Läwen. Ennaliche Fräd, waut kjeena nich mea soo rajcht waut kaun bejriepen ooda utspräakjen. Hee well die daut jäwen, oba hee velangt, daut du die hanjäwen deist doatoo. Un ons Vestaunt kaun daut nich bejriepen, woo daut schaufen deit, un doch Gott sien Jeist en ons, dee schauft daut. Ekj hop, vondoag es de Dach, waut du de Entscheidunk moaken deist. Wan doa wäa well no de Bootschoft trigjbliewen, daut wie kjennen toop bäden un en Gott sien Wuat kjikjen, woo daut mäajlich es, wie doonen daut wellich. Oba wie woaren hia noch schluten met Jebäd. Himmlischa Voda, wie komen noch eemol ver dien Aunjesecht hia vondoag zemorjes un wie wellen ons bedanken aun die, Herr, daut du best de aulmajchtja Gott, waut aules jeschaufen haft, Himmel un Ieed un aules, waut doa bennen un bowen un äwa es. Un du hast ons uk jemoakt, soo aus wie läsen kjennen en dien Wuat, un du hast ons wundaboa jemoakt. Du hast ons uk fa eene Uasoak jemoakt. Voda, wie froagen, daut du wurscht derch dien Heiljen Jeist ons trajchtwiesen, ons opp dän schmaulen Wajch hoolen, soo daut wie woaren kjennen een fruchtboaret Läwen haben fa die, soo daut aules, waut wie doonen, aules, waut wie sajen, aules, waut wie met kloaren doonen, daut dee Dinja die woaren veharlichen un nich ons selfst. Soo daut aules, waut wie doonen, daut daut aules mucht fa diene Ea sennen. Daut wie woaren werkjlich ons Licht soo loten schienen fa Menschen, daut see die em Himmel woaren lowen doafäa. Wan wie weeten, Herr, bloos du kaust een Hoat veendren. Bloos du kaust een jebroaknet Hoat heelen. Bloos du kaust de Bettanis nämen ut een Hoat, waut doa vebettat es. Bloos du kaust ons wada gaunz oppfellen met eene Leew fa die un fa aundre. Wie froagen, daut du daut wurscht doonen fa jiedrem eenen von ons. Wie danken die doafäa uk, derch Jesus sienen Nomen. Amen.